Allez, mes amours, assalamu alaikum. Je vous considère tellement bien. C'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes. Donc, la weltani julɓe Allah ɓen fow. Déjà, j'ai eu 11 commandes. Les 11 commandes, ɗum ɗon haray kañum ni ko ɗum ɗo fokkiti Conakry 11 sacs. Donc, nani Allah marki pause on, ɓay Allah yeka radio. Je vous invite, mes amours, de faire vos commandes aussi. Donc, kala on fow hiɗon salmina, hiɗon jarna muraadu moƴƴuru. C'est votre Mariam Touré Mbete pour les intimes. Donc, mes amours, faites vos commandes maintenant. Haray lancez commande ji mon ɗin. Anndi non lan haray ko honto faalɗon naɓirde pomme de terre on. Haray ɗo, j'ai eu 11 commandes ici d'abord. Sakji ɗin ko 30 kilos wonɗon yiide, ndaare 30 kilos on, 30 kilos, 30 kilos wonɗon. Ko ɓe faalaaɓe 40, ɓe woni e hebbinande fii 40 kilos kadi. Donc no ka yaasi moƴƴa non. Kontana ponteere heddiɓe ndaani ko jelu wonɗon. Allo? On jaaraama? Oui. Ko hombo ni? Ko hombo? Kon Fallu. Hombo? Ko mon on to? Na? Honde say? Min ko honde say ɗum waɗi? Eey, on jaaraama buy albarka, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Baare no ɗum ko honto non? Sangareya? Ko mo non innitiri mo? Awa, pe mi winda innde mon nden non. Merci, merci à tout le monde. Haray taw ko anndintingol on musiɓɓe. Ko jooni woni ko recevuɗen appel, attends même, je vais envoyer, naɓande mo numéro Ajja on. Wo telen Sangareya to Ajjara Jeebi Tokora. musiɓɓe on fow, hiɗon salmina, hiɗon jarna. Allo, assalamu aleykum. Na laatu. Awa jooni, on nodditee lan kiikiiɗe ɗoo nii lan e je suis avec une vente là, nani? Awa. Allo? Min ni ndarte, ndarte ɗum on reçu mo adduɗon on. Est-ce que ko ɗum adduɗon? Ndarte. En tout cas, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Mi salmini on hoore teddungal, mi yetti on muraadu moƴƴuru. Hara, je suis vraiment de cœur avec vous. Ok. Merci beaucoup. Félicitations à tout le monde. Donc, haray ko teddungal e mon, ko jooni ɓe noddi lan ɗoo, Wajjara heɓi tokara, wo Rugiyatu Tuure heɓi tokara. Kontanan pomme de terre men ko jelu heddi ɗon. Faites vos commandes, mes amours. Ko yo on jaaraama on fow ɗo weltana muraadu moƴƴuru. Allo? Jam tun ko homɓe? Ko honɗun? Awa, jooni je vous reviens, je vous rappelle. Allô? Waleykum salam. Jam tun. 300 000. Sano ya, aw. Innane gonno. Hein, une autre commande aussi de Sanoya. Faites vos commandes, hein, s'il vous plaît. Assalamu alaikum. Jam tun. 300 000, ko 30 kilos, ko 40, 400 000. Tewi, jooni, jooni e yahan ɓe ɗon, awa hankaaɓe ɗen, hara ɓe yahanay ɗon nan. Innde nden ko honno? Amérique ne. Ko yo ngaddana numéro mon on, so waɗi versement mbuuɗi ngaddano lan ka WhatsApp. Hii, ko saaku jelu? Ok. Ngo mo yaadi ɗon sac mo 30 kilos. Sac gooto 30 kilos. Saaku? Gooto. Waleykum salam, sac gooto 30 kilos. Yaay ɗo kaabile. Awa, awa. Ok. Na? Ii, saaku gooto. Ko numéro, ii, ko numéro ɗon. Awa, on jaaraama, so on jaaraama. Allo? Min mi waawa heɓagol hannde. Sakko on ɗo iway ga, ɓe iway ga hannde, kono naa ko on hendi kadi woora e janngo de. Oh, haray non mi waawa hendagol, sa ɓe yaa ɗon ka hara ko, ka ɓe jippinta o men ɗon. Ah, Kaabele, yaay ɗo an Kaabele. Jooni hannde men ɗon, parce que min lan kanta. Sanoya, ko honto ɲaa woni Sanoya, ko après Kaabele? Sanoya. Sanoya ko waaw ka. Mi winda on to ɗum on fetro mi winda. Oɗo kadi ko Conakry yaata. Kaabile. Mariam Diallo. Allemagne. Oui? Nana ton. Jam tun. Awa, o addaade ko no ɗo la min no miɗo ka ɗuɓa to kono mi wi ton jooni non ko honto mi waawata yaade. Min ƴette taxi aro inno ko honto Mariam Touré woni ka pharmacie a clinique nga pharmacie ɗo. Awa. Ah. Ka clinique ngon to? Clinique kun Bulbine ɗo. Ah, awa, ok. Jarama e jooni. Ono Kaabile yaata. Merci mes amours, merci d'être là. Partagez-moi le live. Ala onon faalaaɓe soodugo ɓen pomme de terre o musiɓɓe. Vérifier moƴƴa araali. Ndarte moƴƴa, ndarte araali. Donc, musiɓɓe men, e weltani on moƴƴa, je veux un sac de pommes de terre, ok. Ko honto faalɗo sac de pommes de terre on, ko honto faalɗo yo yaw? Oui, madame, nala to innde nden ko on. Awa, on to sakko yaata. Awa, on to e Conakry. Awa, Bambe to, innde nden ko honno? 30 kilos ka. Awa, jooni waɗee versement on, addon capture, addi 30 kilos gooto. Waɗee versement. Ii, anndi non lan. Waɗon capture on, adda non lan. Numéro noddeteeɗon ko hombo? Ko yo waɗu ɗo adda non lan, mi ƴetta commande ji mon ɗi mi naɓa. Tourne sakko. Innde mo, numéro noddeteeɗon ko hombo? Ditte ɗo. Fuɗɗite 600. 40 combien? Fuɗɗitee, mi nanaali goy 40. Awa, jooni so on addi, on anndinay lan, a winndude. Awa. Sister, allo? On jaara? Oui. Awa nodditee lan taw, lan occupé moƴƴa non. Madame, lan occupé mi indi. Comprenez la situation. Ok. Wala ba mi to yaata. Merci à vous, mes amours. Partagez-moi la vidéo. O resi ɗon ko ka ɓayɓe kappi kappi mi arde min mi waɗi ko mi waɗi ko waɗde ka téléphone ano ɗum eno rappisirde fof. Allo? Goɗɗo ka téléphone ɗon ɓuɗɗi am kaso. Jam tun. A firen ɗum ka. Min mini yo ɓe yahan mo. Awa en anndaa ko ɗum waɗi mo ne. Ko honɗum? Jonnanaa mo téléphone on, fii Alla. Ye? Habbo mi nodde min. Oui. Mi nanaali inɗa on ɗum. Hey, ɗani ko ɗum watta Faatu. Ene min mi accitay golle an ɗen fof mi jokka ma ne. Hii? Neegoy. Kaala jaabaade la. Ko ɗum wonɗa mooɓande aduna Allah on fof ka suudu ɓeya kadi a yewtaali ton. Hii? C'est que le mari de Fatou, je sais pas quoi vous dire. C'est-à-dire, moi maintenant, je ne fais rien. Tout ce que je fais, il faut que, c'est-à-dire, si mi yalta e jooni, mi yaaka makko, ko maa mi yara nande e Fatou. Je comprends pas. Le mari de Fatou laisse Fatou dans ça. Lui, il quitte ici, il vient. O yaaka village. Haa tuma moƴƴere heɓi, o immo warta. Ah. Haa tuma moƴƴere heɓi, o immo warta. Je. Ko honto wonɗaa? No Non, men yaw ka suudu min, yaam ƴettu taxi, yaana lamo ka suudu awa. A nani woy mo mooɓi mi to wo mo wulude mo, ene o fiirede ko wurede no wusde mo. Le mari de Fatou ne peut pas nous aider, ko yakkitu golle menen foti occupé ɗum ɗo. Je vais encore laisser la vente des pommes de terre comme ça pour partir chez Fatou. Ƴettu mo ala tana lama clinique ɗo, fii Allah annden ko ɗum waɗi mo. Ambo. Mais fais ça, parce que wo yimɓe no mooɓi to, moƴƴano. Wallahi, c'est compliqué, few. Le mari de Fatou reste, c'est que je comprends pas. Wallahi. Nodditee sika cash lanno ɗo, min ni araali taw, nani, araali taw. Donc, musidɓe, en tout cas, meɗen weltii moƴƴa, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Haray ko anndintingol ɗon ko Mariam Touré, MBT pour les intimes. Haray hiɗen waɗde fee no saa'i ɗo, en accès à 300 000. Haray ko teddugal e mooɗon. Nous voulons vraiment, donc, haray, nous sommes à 370 personnes. En tout cas, pour la situation de Fatou, c'est très compliqué toujours. Le mari de Fatou laisse Fatou, il va au village. C'est-à-dire, tout dépend de Mariam, quoi. Si mi ƴewtaali, ƴewtetaake, je comprends rien. Ok, Madame Abiboulaye. Kako Monsieur Abiboulaye, noddee lan ka WhatsApp. J'ai pas encore fini de liquider mes pommes de terre. Ko mi ombude ɗo ka mi nanga kadi laawol mi yaha han ɗo e Ndakara paw fii Fatou. Ayi, ayi, reedu musum ko aduna Allah fof mo. Tu t'imagines? Hi? Jooni si moodi makko si Fatou Dawle naɓataa mo lapta. Wa, non, je comprends pas. Wallahi, je comprends pas. Na jaaje Fatou yahata ka Fatou. Na famille makko on. Na moodi Fatou. Je suis l'unique personne qui est en train de courir derrière la fille là. Hi? Ay ɗo, kawtal ngal noddi lan ɗo, ni Fatou no waɗi sowru, no wulni nder ton. Wallahi billahi. Allô? Oui, ko hombo? Ko hombo ni? Min ni ko hombo? Ko honno faalɗon? Madame, ko honno faalaɗon onon kadi? Oui, naalaa ton ko homɓe? Mi nanaali goy. Awa, mi dartay, acci haa mi gayna ko mi woni kon. Mi dartay. Allô? Ina nelan docteur la ngadduɗo ɗon goɗɗo, goɗɗo no nawni ɗo nani. Ko non ɗon kon ka. Doucement. On ɓurge waɗde ɗo. Si ɗon ɗon ngana recevata mo. Mi recevay mo de o waalto woni ko woni haray consultation on ko tuma docteur ari. Ko ɗum non? Allô? Oui. Madame, min ni habbe la lañe golle taw. Ɗo ni lan yeeyde taw, lan likkidude ponteere. Hari ko no faalɗo. Aujourd'hui encore, ma tête va me faire mal. Yeah. Moi, je me demande quel jour ça peut venir sans que Fatou m'appelle pour un problème. Je me demande. Wallahi. Ah, moodi Fatou, ko yara. E ngal ɗo no moodi Fatou, si tawi ɗan ɗo, wallahi billahi. Men, ii, ko maa men anndina mo sariya dewgal ngal. Ii, tefataa fii kunji mum, ƴeewataa haa ngo ara tun. Ko rata, wano to ɓeysi. Ndaari ɗon, ko honno woniri anndina lan? Pardon, expliquez-moi, nani? Ye? Subhanallah. Allô? Waleykum salam wa rahmatullahi. Nala ton? Jam tun, ko saaku jelu inno hiɗon faala? 30 kilos on ko 300 000, 40 kilos woni 400 000. Hii, ko ɗiɗa 30 kilos won ɗo. Mi anndi sakji ɗiɗo fof Conakry woni yaade koy. Ah, on to e Conakry. Na? Jooni a yahan T6 awa. Soit ya T6 maa ɗum ya Kabele. Jooni T6 no ɓuri ka. Min si pomme de terre ɗe yeeyan T6 no moƴƴi ka. Min alaa ɗo représentant T8. Min alaa représentant Dapumba, min alaa représentant. Ko an T6 ɗe yahata maa ɗe yaha Kabele, maa ɗe yaha Bambeto. Anndi mi alaa Conakry ton. Ko si yehi han ɗon, après non immi non taxi jon alana pomme de terre, no maa min darno ɗe yaha, kono mi wata yahugo, min alaa représentant Dapumba. Min mi alaa ton. Min ko Mamou mi woni. Kono e sooda ɓen fof yana e han T6 ɗon, maa ɓe yana Kabele. Oui. Eyo, awa Kabelen, Kabelen ɗon no ɗon. Kabelen ka ɗuma ka boutique ji ɗi wonno, ka station o wonno ɗon. Ko ɗon pomme de terre ɗe wonta. Si ɓe naɓi yan ɗon, on ɗon jour yo nodda e fow. O nodda e fow pomme de terre, passe ɗin ko 20 000 ɓe walla yoɓinde saaku ngootu. Ko waɗɗo wo, si on waɗi ɗo, mi ambarkay, mi naɓa pomme de terre ɗen han ɗo, yano pomme de terre ɗum na ko ɗum ono. On yoɓay ɗo tun, mi winda, mi waɗa commande ji mon ɗi, mi amba ɗo, ɓen ambarkay jooni yayɗi ɗin Conakry fof, ɓen ambarkay yahan Kabelen e to, e T6 kañum ma, e Bambeto. 40 kiloji ɗin ɗo lanni, ko 30 kiloji ɗi lutti ɗo. Ah, sac oɗo ko 300 000, oɗo sac oɗo ɓe ɗettale oɗo ka. Jooni ɗe tiyo 30 kilo ɗo watta ɗo wona 40 kilo. Ah. Jooni sac gooto mo 40 kilo ka. Ko 400 000. 420 000. Ko WhatsApp an on, ko o numéro ɗon ni. An non lan reçu on ka WhatsApp, in non lan hin so yoɓi ko ni. Numéro endotoɗon ko ombo? Non, dictez ɗo, sinon les choses vont se mélanger, monsieur. Dictez ɗo, mi winda ɗo, commande ji mon ɗi won ɗo, mi winda numéro. 40 kilos, Bambeto. Non, Kabelen, pardon. C'est bon? Nga? Awa. On so ngaddi mbuɗɗi no on anndine. Ok. En jooni. Eh, Allah. Allo? On jaaraama. Mariam Touré. Meɗen yeyde ni. 300 000. Lañe golle. Paasi ɗin ko 20 000. Na? Ii, ko ɗum jooni en fof en naɓay. Commande mon aɓɓe mi winnda. Innde mon ɗen ko honno? Addi ɗon, ko mo 30 kilos ka ko honno? Ah, 30, sakko 30 kilos ka 40 kilos. 400 000. Awa. Numéro mon on 600. 80. Ami, wittu, wittu, wittu.